Ariko Sami, ntuzi ko mperuka kwa Rujanti? Natorotse hirya y'ejo n'imiti nayitayeyo. None wumva? Ni ukuvuga ngo ya episode mukunda cyane, ibi imaze iminsi bica bigacika, bita Imbaraga zo kwihangana. Episode y'umunani, n'ahandi hantu muzoyisanga atari muri Rukundo TV. Sami, muriko muraducanganya. Episode za mbere tuzizi muri Burundi TV, ariko ubu episode zibandanya tugiye kutuzisanga muri Rukundo TV. None ni ba bandi nyene abazanditse, ni ba bandi nyene. Aho twimutse, nakubwiye ngo twimukanye n'udukama mbiri n'utuboka n'utuki twose, twimutse, turimuka, turi jiamiya. Iyi ni Buja Today TV, aho tugira tuze turaba amakuru y'abakinyi b'amareresi, amakuru atandukanye. Ikintu cya mbere ndagusaba ko utakora subscribe ubu nyene, unyarukana akantu gatukura urakabona ko nyene, ukore subscribe na notification kugira uzazoronka amakuru ari update. Na cyane cyane amakuru y'abakinyi, amakuru y'abakinyi b'amareresi. Nababwiye yuko ngiye kuza ndabaha amakuru y'abakinyi b'amareresi. Urabona yuko abakinyi b'amareresi umenga ni abantu bariko baribagirana sana, kumbe n'abasitari nk'abandi kandi bakora ibintu bisumba na music. Uyu munsi rero nagiye ahantu turi muri Kirasa Hotel. Ni hotel imeze neza cyane, iri ahantu hatuje, ahantu ushobora gufata akayaga neza atangorane. Ndi kumwe n'abasitari ba comedy, filme, byose bakina byose. Mugira murabe ni bande. Urifuza kumenya ninde? Ukaba utarakora subscribe, ndabisubiyemo, ukaba utarakora subscribe na notification, nyaruka ubikore kugira nze ndaguha amakuru ari update avugwa muri entertainment ndundi. Aha abasitari nagiye kuraba uyu munsi, mugira mubabone. Ndabaramukije. Ni sawa. Mwamaze kuba mwumvise iri jwi ryonyene muca mubona uwo ari we. Ciza, amahoro? Ni sawa, n'ukuri kw'Imana turashima warahi. Wallahi ugira kabiri ni sawa. Ni salade. Akazina? Izina ni Lieve. Lieve, tubasanze ngaha gusa. Ciza, wewe umuntu wese Ciza kivuga ijwi ryiwe baca bavyumva, ariko wewe ntitukumenyereye cyane nka Ciza. Akazina kanyu kukurure Lieve canke kubuhizi muri comedy? Aya, aho umbajije ukumbaje neza, izina ry'ubukomedi ni Nyama. Nyama? Eh. Nyama gisigura iki? Bon, iryo ni historique. Hari umugardi yigeze kuba adakira umugwi serukiragihugu wa Nigeria yitwa Vincent Nyama. Rero bamurevye babona dufise face igomba gusa, zina baca bararimpa. Urumva ni Nyama mu Congereza, le Burundi nabo ni hatari, baca bavuga ni Nyama. Turi kumwe n'uwundi mudemu, ni sawa? Ego, ni sawa. Urakomeye? Cyane. Mwamaze kumubona, muramumenyereye muri YouTube. Gato reka baraza kuduha n'ayandi makuru ari aho, ariko nagira mvuga, ariko bo nyene baraza kuduha umuco wacu. Tuje ku mudemu agira kabiri, ni bon? Ni sawa. Mwabonye umudemu asa na bajaji? Ntabwo nsa na bajaji sha, ibyo nibyo mwibwira. Ndi umuntu asanzwe nsa n'abandi. Urakomeye ariko? Ego, ndashima. Ni Cynthia wewe bisanzwe ndamuzi, sibyo ndihenze? Ubu niryo nyene. Cynthia, nawe witwa Cynthia, ni basisi. Turi kumwe na le grand comédien Sami, vipi? Ndakwanza ni kuri akanyama. Asa, nga muri hotel mukuri nari inyama, rero yamfashe kuryinyo. Kuramo vuba. Nagakuyemo. Sami, amakuru y'imisi? Sha, mukuru k'Imana ndi 100%. Sami, nigihe kinini nari ndabarondeye ariko tutarakorana ikintu na kimwe. Ni kubera iki abakinyi b'amareresi tudakunda kubabona mu ma interview nk'uko tubona abasitari b'umuziki? Ah, ikintu cya mbere novuga, kubona twe tudakunda kuboneka cyane mu ma interview kenshi, kuko twe turakora cyane burya kuruta n'abamizisiye, kuko muziki ashobora gusohora indirimbo imwe mu mezi 2 cyangwa mezi 3, mugabo twebwe ni kusiku kusiku, ku munsi ku munsi. Niyo mpamvu. Hama ikindi naco, namwe abamesha amakuru vraiment nimba kama munatusabaga sinzi. Basha, mu by'ukuri n'abakunzi bacu birirwa batubwira ati dukeneye interview zanyu, mugabo mwebwe njo siwi sasa hivi. Oya, je nta kibazo nana nabikoze. Uyu munsi nabasanze ngaha turiko turakora, ariko turiko turaraba mu bindi bihugu, aba comédien, abakora filime, aba star b'umuziki barangana bose, nico kimwe. Ariko turiko turaraba mu Burundi, usanga umenga abakinyi b'amareresi umenga sikirenga mu ma interview. Wibaza ko babuze iki? Ingorane iri ku ba journaliste canke iri kuri mwebwe aba comédien? Ah, ndibaza ingorane ya mbere iri ku ba journaliste, kuko umu comédien umubwiye ati ndaje, ntashobora kukwankira, kuko aba akeneye uko abakunzi biwiwe babona activité, bumva ati yimirije gusohora filme canke yimirije gusohora saison canke yimirije gukora show, uriko urumva. Mugabo rero mwebwe nimwe mutaduha akanya, si ni uko imaze? Ni ukweli. Lakini Ivyo avuga nivyo. Nivyo. Muzeni chiza tu, muzeni maso. Ciza ciza. Nje nawe nari ndafise ubwanwa bwinshi. Mukuri kw'Imana, muduharurire please, bakunzi mukunda kuturaba, je na Ciza muturavye mubona ninde musaza? Mama, sogokuru, reka reka reka, uri sogo. Ciza, ufise imyaka ingana? Tubwire, ufise imyaka ingahe? Jewe si blague, 30. None yo mana, arashaje. Jewe mfise cumi ni reka namutelefone mama. Oya, reka namutelefone mama, c'est vrai maze, c'est vrai. Oya, reka namubaze mama. Reka reka. Oui mama, uvuze ngo mfise imyaka ingahe? 19 mani. Iyo ni imiziki warahiga Samusi, iyo ni imiziki. Azogende kuri paruwase, hariho umu type, ari umujama yari bagiye imyaka afise. Yego. Yanize kugenda kuri paruwase, bamurondera irya karita y'ubukristo, babona aho gutora imyaka yari afise. None uyu yarigeze aba umukiristo? Oya, déjà Kuva avuka. Ucubona ko aduhenze, nta mwana w'imyaka 19 agira inda ingana nk'uku uyu, ntibibaho. Usanga ari kwa shinikore, wosanga ngo kwa shinikore. None iyi bonne gouvernance, none c'est comme ça. Ego, murakoze cyane. Ciza, tubabona ngaha, Sami Prito, navuga ko ni urongoye nk'iyi timu, kuko niwe tubona uri hejuru kandi niwe twamye tubona muri comedy cyane. Wiyumva gute iyo aba bantu menga baje kuri wewe? Ni wewe twari dusanzwe tubona muri comedy, aba nabo baje bakurikira. Wiyumva gute mugabo ufise timu y'abantu bamenyekanye, ubishizemo uruhara? Ah, ikintu cya mbere ndashima Imana cyane, kuko murabona timu yacu mu by'ukuri ni timu ikwije cyane. Ndibaza hajya buze ujya mu mama gusa, nawe ni kubera yatwaye umwana kwa muganga. Ni timu ikomeye cyane kandi turakundana. Urabona mbese na déplacement, tuvuze ati turi déplacije, tugenda turi hamwe. Hama ikinshimishije ni uko muri twebwe turi timu ikomeye, kandi umwe ateye imbere tuvuga ati twese turateye imbere. Kandi n'umuvyeyi ariko ararera umwana, akarera umwana akura anatembea, biramuryohera cyane. Vraiment ndaryohewe cyane kuba ndi kumwe n'aba bantu. Aba bantu baramaye promotion ikomeye cyane. Abantu bashobora kuvuga ati Sami, ego narabafashije, ego mugabo nabo baramfashije, kuko naronse promotion kubera abanyene. Ego, nubu ndiko ndatera imbere kubera abo, kandi turakundana, tukitoka fasi tunatoka pamoya. Urabona nk'ahantu twavuye, ahantu ari aho twavanye twese, timu nzima mu by'ukuri. Sema asanzwe yubatse? Ah, mu by'ukuri je naravyaye, ndafise umwana, ego. Ah, iyo bishize nk'ubu ugakinana na Sisi, hari scène usanga muriko mukina nyene z'ukuntu nibiba nawe urayumva akantu. Sisi wa hehe? Sisi wa hehe? Uyu. Kubera ko yisemu uyu, kandi je nkinana n'aba sisi bose. Bakunzi, ntimora mubona ko muranye bakunzi ba comédie zacu, simora nkinana n'uyu. Mukuri kimana, jewe uyu mukobwa nta n'urukundo ndamufitiye, nawe nankunda, afise umu chéri wamukunda cyane no gukina gusa. Cyiza, ntihora ukinana nawe, vugisha ukuri. Oya, umvirize ndakubwire. Inyishu ni yego canke oya. Banza ureke, reka kumvugira, je ndi umugabo. Aba bakora akazi nkako dukora, urumva ibisigaye none iyumvire we, nta chéri ufise ko ndabumyora amaso? Tubwire, urafise chéri? Ndamufise, juste wowe wicomplice, washatse kubaza ibintu ngo nuko rero ukinana na Sisi. Harya tuba turi mu kazi, no sentiment, harya nta rukundo ruba rurimwo. Kandi nkwibutse Harya n'akazi gusa. Cameraman abahari. Urumva abantu barorera filime ivyo ntavyo banza. Rero nk'umuntu yaheruka kumbwira ati ah Simo, bwari ukuntu nza mbona bakina, bakinjira mu cumba nkaca mbona barugaye, nta bintu biba biberayo. Oya, vraiment nta kintu na kimwe kiberayo. Reka tubabwire abakunzi bacu, hajya barimo amakameramani abaki, kandi hari abantu biyumvira ati bajya abantu bakinye ama scène mu cyumba, so mbega bigenda gute? No kuvuga hajya tuba turi benshi, ntibishobora gukunda vraiment. Hama ikindi naco, ego vraiment, kandi barazi comédie zacu ko dukina comédie zigisha, comédie zo mu ngo, comédie z'abana, comédie za pompompo, comédie za tententente, vyose, ego. Ah, Sisi, watubwiye ko ufise umukozi, mariage ni ryari? Ntiharagera, ntiharagera, ntiharagera vraiment, turacarindiriye. Kwanza Imana ntiyabikunda tuzoyipanga. Baracyariko barahindana. Ego. Andishobora guhendana. Nimba ataraguhendana, tubwira umuhungu ukunda, tubwira izina ryiwe, amazina yiwe yose. Yo, ya, ivyo ni ivy'iwanje, sinshobora kubivugira impande y'abantu bose. Iki gusa ico nzi, uwo nkunda timu yanje yose iramuzi. Shaje nawonze. Ntawe Sami, ntawe. Menya, ariko uyu mu chéri wanje aramuzi. Uyu ni umukobwa mufitanye amabanga menshi. Ego, ndibaza aramuzi. Kandi urazi simu. Reka nyene gusa. Ciza, wowe uramuzi? Sa. Uramuzi umu chéri wa Sisi? Sa, hari uwancungisije, yarancoreye kabisa. Uyu. Yarancoreye. Warahi. Sami, we rero idiri yaragucitse. Basha, je numvise mukuru k'Imana, je basha, je narumvise vraiment yarancitse kabisa. Reka twumve basi ko wowe ufise idiri y'uyu. Hari umu chéri wowe ufise? Yapo, ndamufise. Cunga rero, uzocunga uyu, uzocungire kuri uyu. Nta kibazo. Nabanza afata ikiraka kwanza. Eh. Nyamwirarika yabuze impembo n'ingero, nabanza arondera ikiraka kwanza, bamuhe ikiraka amaze gucunga. Okay, turi kumwe n'abakinyi ba comedy canke abakinyi b'amareresi. Comedy n'amareresi byose nico kimwe. Turiko turaganira, batubwire akazi kabo ko kameze. Gato cyane, hari amakuru dufise avuga yuko mwamutagikina muri Burundi TV. Nibyo canke nukubesha? Yego, reka tuvuge yuko mu by'ukuri abantu bose mukunda comedy zacu, abantu mukunda Kiza, abantu mukunda Senti, abantu mukunda Sami, ubu twahinduye channel shasha. Turafise channel shasha yacu ya Rukundo TV. Wandika kuri YouTube Rukundo TV Burundi, wanditse Rukundo TV ucibona. Aho niho mugiye kuza muraraba ama comedy yacu mashasha, aho dusanze tuko turasohora filme nziza cyane na handi hantu izoja mu ndwiza atari kuri Rukundo TV. Niho twese timu nzima, nta n'umwe yasigaye hariya, twese n'utuzigo na tukamambiri na tunini tote, si wote mu Rukundo TV. Ego. Okay, Sami, aho nyene tuganire gato neza twitonze. Habaye iki kugira muve muri Burundi TV? Nta kintu nyamukuru cyabaye mu kugira tuhave, mugabo gusa twashatse nyene guhindura gusa milieu. Twashatse guhindura milieu. Ni kujya kuntu ushobora kwambara rouge ukavuga ati uno munsi ngoma nambare noir, mugabo bivanye n'akantu kakitu kidogo, unafuna bisikia. Oya Sami, tubwize ukuri, mu Burundi turamenyeye ama label menshi canke aba baba bakina comedy ku ma TV online, kenshi iyo barakora amezi 5, umwaka, ugasanga baravanye. Ingorane iva ku bakinyi canke iva ku ba boss? Je nimvira ingorane ya mbere iva ku ba boss, iva kuri management, yego vraiment. Tubwire rero ingorane yavuye kuri management yawe. Ingorane yiwanje jewe sha, mu vy'ukuri ingorane mbe nyibusakiza burya ingorane ni yagute? Tubwire ingorane. Sha, ariko Sami, ntuzi ko mperuka kwa Rujante? Naturotse hirya y'ejo n'imiti nayitayeyo. None wumva. Ni ukuvuga ngo nta ngorane nyamukuru nini cyane, twe twahisemo gusa kuguruza. Hari umumanagere twaronse mushasha ari muri Amerika bita Augustin, yavuze ati mu by'ukuri nshaka yuko dukorana nawe namwebwe. Twe turahitamo, turavuga ati okay, turavugana, turumvikana. Tumaze kumvikana, ivyo tumusaba arabikurikiza, natwe ibyo adusaba turabikurikiza, tuca turemera gukorana na Rukundo TV na ya episode mukunda cyane ibi imaze iminsi bica bigacika bita Imbaraga zo kwihangana. Episode y'umunani, n'ahandi hantu muzoyisanga atari muri Rukundo TV. Sami, muriko muraducanganya. Episode za mbere tuzizi muri Burundi TV, ariko ubu episode zibandanya tugiye kutozisanga muri Rukundo TV. None kone none ni ba bandi nyene abazanditse, ni ba bandi nyene. Aho twimutse, nakubwiye ngo twimukanye n'udukama mbiri n'utuboka n'utuki twose, twimutse, turimuka, tulijiamia sasa, si vinatosha? Okay, Sami, nta myidogo, sorry gato, nta myidogo bose barasigaranye avuga ati aba bantu dukoranye iminsi baramenyekanye cyane cyane, novuga aba cyane cyane kuko n'ubu tuteko turabona muri entertainment cyane, we twe dusanzwe tukubona, akavuga ati aba bantu baramenyekanye kubw'inguvu zanje, kubw'amafaranga yanje, naho nabo hari ibikorwa bakoze, ariko uyu munsi baragiye. Ako kantu nta kidoge? Niyumvira ikintu cya mbere ntashobora kwidoga, kuko Burundi TV, tuvugane ukuri, tutarajya kuri rya channel mwari muyizi? Oya, nkaje nk'umujournaliste shaka nari ndayize ko sinari ndayizi ko cyane. Mugabo ni ukuvuga ngo twebwe twarayitejeje imbere, nayo iraduteza imbere, nuko twaraterezanye imbere. Rero ni ukuvuga twe nubwo tuvayo hari abandi bazojayo, ni nkuko natwe ngene twagiye ku yindi channel, nawe ni nkuko azozana abandi, twese dutere imbere, duteze imbere igihugu cyacu cy'u Burundi, nta beef irimo. Ego, habura iki kugira Sami agire chaîne yiwe, nareke kuza arakorera abantu? Ndafite channel yanje. Kuri Facebook ndafise page yanje. Oya, tuvuga YouTube. YouTube, kuri YouTube mu by'ukuri nayo mfise. Hama ikindi nacyo, abantu bose, si twese twahamagariwe muri ino si kuba ababosi. Abakozi bazokwamaho. Reka Sami nibera umukozi. None mushaka twese tuba ababosi? Nico kunda never si Simon. Okay, Ciza, dushaka uvuge ijwi ryawe ry'ukuri muri rasima ya filime Inkuru y'Inkuba. Inkuru y'Inkuba, twarumvise yuko iryo jwi atari iry'iwawe ry'ukuri. Dushaka ubu uvuge ijwi ry'iwawe ry'ukuri, pana ryarindi. Banza ubaze Sami, niyanyemerera ndarivuga. Nta kibazo, rivuge, reka rivuge, reka rivuge, rivuge iryo jwi. Reka woca wiruka. Oya, je niruka nje? Hmm? Oya, ntaho nje. Nawe uja none nturyumva? Mfise ijwi ry'abagabo, mani, waryumvise? Ry'abashinga nawe. Ry'abashinga nawe. Byageze gute kugira ugire rirya jwi hamwe uba ufise n'iryo? Ah. Ubundi hari ibintu Imana yikorera, numbaze naje nabyisanzemo, yego. Ha, mwavyumvise bakunzi ba Buja Today TV, Ciza si kurya avuga afise amajwi ebara ni nka kamereo. Kamereo yihindura amaraba, ntigira amajwi. Ni Lidos. Nyama Ridos. Nyama Lidos ya, wewe muri rugendo rwa comedy wifuza yuko muri 2020 uzoba ugeze? 2020 ni ukuvuga, bon, ndifuza yuko hazoba hageze aho umuntu mu Burundi comedy imutunga, akavuga ati: "Ndashobora kuba ntari ministre, ndashobora kuba ntari muganga," mugabo comedy ikamutunga, ukariha inzu, ukarya fresh kandanda. Sisi tugeze kuri Sisi. Ni gake twe tumenyereye kubona abakobwa ba comédienne, gusa mwebwe mwaritanze mvuga ati twe tugira dukore. Mwogira comedy stand up, apana tureke ibyo gukina mu ma comedy, mwoja kuri stage mukagira comedy, mugakina cyangwa mugatwenza abantu. Ego. Na wewe? Ego. Ko tutababona, habuze iki? Mwaturondeye muratubura, mwaraduhamagaje mutubwira tubikore biranka, canke uze upime one day gusa uduhamagaze. Nzobahamagara. Sawa. Sami, gatse turangiza, akaja mubwira abakunzi ba Buja Today TV n'abakunzi ba Rukundo TV. Twababwira ni bakunzi mwese mukunda Buja Today TV, mugire subscribe, mugire subscribe kabisa. Hama nimwibagire kuja kuri Rukundo TV aho muzokurikirana amakomedi aryoshe cyane. Mugire subscribe. Bye bye, tubasezere, bye.